Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. UJesu walikhetha ibandla lalibalulekile kuye. Hallelujah. Amen. Haleluya. Amen. Ungayithathi kancane, ungokhethiweyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Haleluya. Sanibonani bangcwele, sibingelele praise and worship. Haleluya. Sibashayele izandla egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Sibingelele abasihlalela ugubhu. Haleluya. Haleluya. Egameni likaJesu brother Kwanele, simshayele izandla egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Sibingelele Sunday school wonke egameni likaJesu. Siyawubingelela egameni likaJesu. Haleluya. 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 Ngibingelele lo brother laphana egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Siyabingelela bhuti egameni likaJesu. Haleluya. Ngibingelele lo mama laphana emuva hlala samgcina egameni likaJesu. Siyabingelela. Siyathokoza ukubona mama egameni likaJesu. Hallelujah. Welcome in the house of God. Hallelujah. Siyalibingelela lonke bathandekayo awuqhawule seduze kwakho ukuthi umfundisi uyakubingelela. Hallelujah. Hallelujah. Awuthi makwenze kahle wafika makhi. Wenze kahle wafika makhi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siyabonga abangcwele egameni likaJesu. Kumnandi ukumkhonza uNkulunkulu. Amen. Kodwa uDavida ngenye imini ngajabula lapho kuthiwa siye endlini yenkosi. Hallelujah. Amen. Ngajabula lapho kuthiwa siye endlini yenkosi. Hallelujah. Amen. Ngoba in the house of God there is joy. Endlini kaNkulunkulu kukhona konke okudingayo. Hallelujah. Ingakho indlu kaJehova indlu yokuphephela. Hallelujah. Hallelujah. Indlu yesiphephelo. Hallelujah. Amen. Siphephele endlini kaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Balibonga igama lenkosi. Balibonga igama lenkosi. Amen. Makadunyiswe uNkulunkulu bazalwane. Amen. Maliphakanyiswe leli gama. Amen. Hallelujah. NjengoMose waphakamisa inyoka, nakanjalo uJehova makaphakanyiswe. Amen. Hallelujah. Amen. Malibatshazwe leli gama likaJesu. Amen. Hallelujah. Malidunyiswe yonke indawo igama likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ngaphandle kwakhe asilutho bathandekayo. Amen. Sayenzelwa umusa, sathengwa ngelinani eliphakeme. Sayenzelwa incebe eCalvary. Amen. Hallelujah. Silapha nje kungumusa kaNkulunkulu. Kulegazi elachithekayo. Lethi bathi lokholwa kuJesu akakusekho kulahlwa. Yiko the Bible says there is no more condemnation kulabo abakholwa kuJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siyophila inaphakade naphakade. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Wathanda umhlaba wasethanda umuntu. Hallelujah. Hallelujah. Phela wena ngothandiweyo kaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho wena noNkulunkulu kuyafana. Hallelujah. Yinye into efana noNkulunkulu emhlabeni womuntu. Amen. Yinye into enomoya kaNkulunkulu emhlabeni womuntu. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Wena ngokhethiweyo. Hallelujah. Amen. Ingakho noma uduma ungesabi. Fear not. Hallelujah. uJehova nawe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Ngiyafisa nje sigijime sivule amaBhayibheli ethu bathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. First Kings chapter 18. Ungifunde kuna verse number 30. Amakhosi okuqala. Yeah, chapter 18. Chapter 18. Yeah, the number 30. Verse 30. U-Eliya wayesethi kubantu bonke, sondelani kimi. Bonke abantu basondela kuye. Wayeselungisa i-altar likaJehova elalidiliziwe. U-Eliya wathatha amatshe 12 njengomumo wezizwe zamadodana kaJakobe, okwenza kuye izwi likaJehova lathi, "Igama lakho liza kuba ngo-Israyeli." Igama lakho liyoba ngo-Israyeli. Haleluya. Waselungisa i-altar. Haleluya. Funda. Verse 31. U-Eliya wathatha amatshe 12 Yes, Lord. njengomumo wezizwe zamadodana kaJakobe, Yes, Lord. okwenza kuye izwi likaNkulunkulu Yes, Lord. lathi, "Igama lakho liza kuba ngo-Israyeli." Wakha i-altar ngamatshe egameni likaJehova. Wakha i-altar ngamatshe egameni likaJehova. Haleluya. Jesus. Wakha i-altar ngamatshe egameni likaJehova. Hallelujah. Wangayakha egameni lakhe, kodwa wakha egameni likaJehova. Amen. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Walimisa egameni likaJehova. Hayi. Ngoba yonke into eme ngomuntu iyadilika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Walakha egameni likaJehova. Haleluya. Jesus. Haleluya. Jesus. Ngoba akuyi ngamandla omuntu, kodwa kuya ngamandla kaMoya Ongcwele. Amen. Akuyi ngomuntu, kodwa kuya ngokuyo. Walakha, kazange alakhe egameni lakhe, kodwa walakha egameni likaJehova. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Wenza umsele ngase-altar Hey, Nkosi yami. nxa zonke olingene namaseya 2 embewu. Lord. Yeah. Wahlela izinkuni. Wahlela izinkuni. Hey, Nkosi yami. Wenza umsele. Haleluya. Hallelujah. Wasehlela izinkuni. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Wenza umsele, wasehlela ini? Inkuni. Ngenye indlela umlilo, bazalwane, umlilo awubaseki phezu kwamanzi. Haleluya. Haleluya. Jesus. But yena waqala wenza umsele, wasehlela inkuni. Jesus. Hallelujah. Futhi uzongizwa. Wayihlahlela inkunzi. Wayihlahlela inkosi. Wayibeka phezulu kwezinkuni. Wayibeka phezulu kwezinkuni. Hayi. Oh Jesus. Funda. Wathi, "Gcwalisani izimbiza 4 ngamanzi." Bamba. Gcwalisani izimbiza 4 ngamanzi. Hallelujah. Wayihlahlela inkunzi, wathi, "Gcwalisani izimbiza 4 ngamanzi." Hayi, ngoba lokho kungenzeki ebantwini, kuJehova kwenzeka. Lokho kubonakala kunzima ebantwini, uJehova uyakhona ukukwenza. Into engangibuza ukuthi umlilo uzovutha kanjani phezu kwamanzi. Hallelujah. Hallelujah. Kanti uNkulunkulu ayikho engenzeki kuye. Yabona, kuJehova alukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Kungangenzeki emehlweni abantu, kodwa kuJehova kwenzeka, ngoba uNkulunkulu into angayikhoni kwehluleka. Kunomhlabelelo wahlabela ngoma wathi, "UJesu akahlulwa lutho." UNkulunkulu asikho isimo esimhlulayo. UNkulunkulu ayikho into angayikhoni ukuyenza. Hallelujah. Amen. UNkulunkulu engenza noma yini ngenxa yecebo lakhe. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. UNkulunkulu engenza noma yini ngenxa yodumo lwakhe. Hallelujah. Haleluya. Glory to Jesus. Haleluya. UNkulunkulu asikho isimo esingamehluli. Wathi gcwalisani izimbiza ngamanzi. Ay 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 ay. Oh my God. Yize ngikhumbula abaprofeti bakaBhali. Base bebiza uBhali baze bakhathala. Ngoba into yomhlaba vele iyakhathalisa. Into engenaNkulunkulu iyakhathalisa. Into zabantu ziyadinisa endleleni. Jesus. Hallelujah. Haleluya. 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 Bambiza uBhali baze bakhathala babavela. Kodwa kanti uyephi lo Nkulunkulu? Baze bathi mhlawumbe ulele, mhlawumbe usukile endaweni khona lapho aye khona. Athi u-Elijah namhla ngelamanqamu madoda. Kuyabonakala omela khoza. Jesus. Ububhale ngoNkulunkulu khosani yena. Kodwa namhla ngelamanqamu lithi iBhayibheli u-Elijah wasebiza umlilo. Ngoba our God is a consuming fire. Jesus. Glory to He is a Jesus. consuming fire. Uye uwenzile. Ingilosi saba ngumoya. Kodwa wenza iy'khonzi zakhe saba ngamalanga bomlilo. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Our God is a consuming fire. Ay, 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 ay. Wasuwehla umlilo kaNkulunkulu. Ay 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 ay. Wehla umlilo kaNkulunkulu wadla yonke into. Washisa umnikelo, washisa yonke into amanzi. What a mighty God we serve. Sisafa uNkulunkulu ongahluleka. Sisafa uNkulunkulu ongapharelwe nathina. Sisafa uNkulunkulu okhona yonke into. Sisafa uNkulunkulu bazalwane onamandla ukwenza konke. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Ithi iBhayibheli babiza baze bakhathala. Bebiza uBhali. Ngoba lalela, ngangitshela abantu ngathi iy'nyanga ziyafa. Kodwa uNkulunkulu akafi. Inyanga ungafika khona bethi kade hayi next year lo muntu washona next year. Kodwa uNkulunkulu uhleze khona. Uma simbiza uyasizwa uyasabela. uNkulunkulu unendlebe uyezwa. Jesus. Nesandla sakhe sifinyezwanga ukusilisa nokuphilisa nokukhulula. Kodwa into zabantu ziyakhathalisa. Into zabantu ziya-expire. Into zabantu ziyaphelelwa. Bambiza lithi iBhayibheli baze bayisika sebekhathele. Sebembona uBhali engaphenduli. Bathi mhlawumbe maybe akekho uphumile endaweni maybe uye kwenye indawo. Uthi u-Elijah lethani amanzi. Haleluya. Lethani inkunzi. Wabe sembiza uNkulunkulu ongabonwayo. Wasephendula ngomlilo. Ngoba he is a God of fire. UnguNkulunkulu womlilo bazalwane. UnguNkulunkulu womlilo. UnguNkulunkulu wamandla. UnguNkulunkulu ongahluleki. UnguNkulunkulu okhona konke. UnguNkulunkulu my God akancediswa lo Nkulunkulu. Akadingi ukuncediswa. Kodwa yena uyakhona ukwenza. Akadingi mandla omuntu. Uyakhona lo Jehova ukuzenza imali. Nemihlolo. Jesus. Glory to Jesus. Hey. Anamhlanje ngithembela kuye. Thembela kuye lo Jehova. Amen. Ah, my God. Bengahluleka abantu kodwa uJehova akasoze ahluleke. Amen. Ah, akasoze ahluleke lo Nkulunkulu. Uyena owehlisa umlilo. Uyena owehlisa umlilo wadla yonke into. Uyena owehlisa umlilo. Ngoba yena vele ungumlilo. Bakhohlwa babakhohlwa. Uthi lo esimkhonzayo ungumlilo oqothulayo. Lo esimkhonzayo ungamalanga bomlilo. Lo esimkhonzayo akahluleke. Uyangena nasemlilweni. Wakwangena ngesikhathi oshadweni. Ah, my God. Bephakathi komlilo bo-Abednego. Wangena uSimakade. Wangena wabonakala emlilweni. Wazwakala inkosi ithi lifaka abantu abangaki kanti. Wayo wesine sebonakala emlilweni. Ngoba uyangena lo Nkulunkulu. Amen. Jesus. Wangena wawujisa umlilo, wangena umlilo wangakhona ukubashisa, wangena uJehova. Namanje uzongena esimeni sakho, akulandaba ukuthi ushaye kangakanani, but uJehova uzongena. Uyangena loNkulunkulu. Ma esengenile izinto ziyalunga, ma esefikile izinto ziyatshintsha. Amen. Jesus. Ayayayayaya, wangofika ngenye imini ekhana lapho iwayini seliphelile bawuwevenda, lethi iBhayibheli wathi lethana amanzi, watshintsha amanzi aba yiwayini. Uma watshintsha amanzi angeke ahluleke ukutshintsha isimo sakho. Uma waphendula amanzi angeke ahluleke ukutshintsha impilo yakho, angeke ahluleke. Ah, Jesus. Oh, Jesus. UnguNkulunkulu wecebo lakhe elingavimbeki, elingamiseki. Uma sesenza ulutho akulamuntu ongamvimba, uma sesenza izinto akulamuntu ongamstopha. Amen. Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wena thembela kuwe. Wathi u-Elijah namhlanje lamanqamu kuyobonakala omele akhonzwe namhlanje. Yasibiza umlilo indoda kaNkulunkulu. Bapho mama bathola umlilo madoda. Ngathi uNkulunkulu angavusa abantu bomlilo. Kule generation ayifuni abantu abakhuluma kakhulu, kodwa ifuna abantu abathola umlilo kaNkulunkulu. Ngoba once umlilo ukhona imimoya izabaleka, once umlilo ukhona amadimoni ngeke ahlale, ngoba once umlilo ukhona abagulayo bayosila, once umlilo ukhona amapheyini azoyishela wodwa, izifo ziyanyibilika. Once umlilo ukhona ebandleni, wakuba kunamandla okungena ibandla elinomlilo, uSathana ngeke alatha. Amen. Amen. Ngoba uJehova usuke elibiyele lelo bandla, elibiyele ngamalanga bomlilo. Njengoba sihamba kanje sibiyelwe, sifihliwe. Amen. Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Athi uNkulunkulu engavusa abantu bomlilo. Abantu bomlilo madoda, ngoba lesimkhozayo ngumlilo oqothulayo. Amen. Abazothandaza emini bathandaza ebusuku bengaphelelwa ngamandla. Hey. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngoba lesimkhozayo ngumlilo. Wasekhuluma uElijah wehlulile, wehlulile umlilo. Yeah. Jesus. Madoda, umlilo wadla yonke into. Uyabona umlilo uma ukhona lezi zinto ey'qashile ziyaba exposed, nemimoya eyifihlile iba exposed. Yikho uJesu ethi ngubani ongalayitha isibani asibeke ngaphansi kwetafula, kodwa ulayitha isibani kumele asibeke phezulu, ngoba yonke into makulo mlilo imimoya yomnyama iba exposed. Umlilo mawukhona Umlilo Nkosi yami. Lithi iBhayibheli ngesikhathi sokumakhaza, lithi iBhayibheli uPawuli babasa umlilo, bantu bafike endaweni babahamba beyitheza inkuni, mabeqeda kutheza inkuni babasa umlilo, kwasekuphuma inyoka, inyoka yakhishwa umlilo. Yeah. Thina into emele siyenze ukuthi sibase umlilo. Wazobasa umlilo izinto ziyayiphumela zodwa. IBhayibheli inyoka yakhishwa umlilo, yakhishwa lilangabi lomlilo. Amen. Eish. Amen. Jesus. Wathi omunye bayekhuluma athi ngosuku lokhu uthintitha isitofu ukhipha amaphele asesitofini, wena into ongayenza uma kunamaphele asesitofini wena layitha istofu, once walayitha istofu amaphele azoyiphumela. Kunezinto once sabasa umlilo kunezinto ey'sukayo, once sabasa umlilo zonke izinto ebeyihleli phakathi kwey'nkuni, zonke izinto ey'hleli emzimbeni wakho ziyayisukela. Amen. Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Noma ngumoya wedelay uyasuka, noma ngumoya we-disappointment uyasuka lo moya, wathi sabasa umlilo. Noma ngumoya, noma kunezinto zakho ey'bophekile ziyakhulula, ngoba umlilo uqashula amaketane. Amen. Jesus. Haleluya. Amen. Umlilo uqashula amaketane, umlilo uqashula iy'bopho. Yeah. Hallelujah. Ngabe kuthiwa kunezinto ey'bophekile empilweni yakho, masibasa umlilo ziyaqashuka, ngoba umlilo wenza ukuqashula amaketane. Noma ngabe kuthiwa into yakhona inzima kangakanani, kodwa masibasa umlilo le nto iyaqashuka, iyanqamuka ngegama likaJesu. Amen. Because our God is a consuming fire. Amen. UnguNkulunkulu omlilo. Amen. UnguNkulunkulu omlilo. Njengoba sihamba nje usibiyele ngelangabi lomlilo. Ungavumi ukuthi umlilo wakho uphele kuwe. UnguNkulunkulu omlilo, uNkulunkulu wamandla. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wasebiza uElijah, wabiza uNkulunkulu. Kunesikhathi lapho esidinga ukuthi ubize uNkulunkulu. Amen. Laba probably bababhali sebekhathele, sebebeze bakhathala, sebese bagive up, sebeyitshela ukuthi no, mhlawumbe uNkulunkulu wethu akasizwe. Wasebiza lo ophendulayo, wasebenza ngoba uyayilalela imithandazo abesephendula. Amen. Wambiza uNkulunkulu, wehla umlilo, wazodla yonke into, wadla umhlatshelo, wadla lamanzi, yonke into. Hallelujah. Ngoba he is God who answered by fire. Amen. Uyaphendula lo Nkulunkulu. Amen. Uyaphendula lo Nkulunkulu. Namanje uyayiphendula imithandazo yakho. Kanti uthandazo uyayiphendula imithandazo yakho. Ngithe ngikhuluma ngathi this year ngumnyaka wokuphendula. This year ngumnyaka wefavor. This year ngumnyaka womusa. Lapho uNkulunkulu esenzela khona ibandla umusa. Amen. Hallelujah. This year ngumnyaka we-breakthrough, ukuthi zonke izinto zakho ezalahlekayo ziyabuyiswa. Ngoba watshontshwa yisitha empilweni yakho, kungaba yimali, kungaba yiphise, kuyabuyiselwa ngegama likaJesu. Kungaba walahleka ukuthula, kodwa kuyabuya ukuthula ngegama likaJesu. Ngoba lo mnyaka ngumnyaka we-restoration. Umnyaka wokubiselwa kwabantu endaweni zabo, umnyaka wokubiselwa kwey'mali zabantu, umnyaka wokubiselwa kwempilo zabantu. Zonke izinto zakho ey'sheshayo uSathane ziyabiselwa ngegama likaJesu. Amen. Lo mnyaka ngomunye umnyaka, umnyaka wefeva lo. Hallelujah. uNkulunkulu kunabantu abafuna ukwenzela ifeva, kunabantu abafuna ukwenzela umusa. uNkulunkulu kunabantu abafuna ukwenzela umusa. Lo mnyaka umnyaka wokuphakanyiswa kwebandla. Lo mnyaka ngumnyaka wakho. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngomunye umnyaka lo. Funa sisiyafika uDecember kunabantu uNkulunkulu asebaphendulile. My prayer nje ukuthi into zakho kusefika uDecember zibe seyiphenduliwe. Kungathi uNkulunkulu engasheshisa. Kungathi izulu lingaphuthuma nomlayezo wakho. Akuna delay ezoyenzeka. Akuna delay. Ama-angel obunyama abamba umthandazo emkhathini, siyawahlasela ngenkemba yomlilo. Akunangilosi yobuthakatho ezobamba into zakho. Akunamoya obunyama ezodelay into zakho. Izinto zakho ziyenzeka by fire, by force. Uzophumelela wena. Abathakathi bayathanda bathande, kodwa wena uzo-achieve. Bayathanda bathande, uzohlala endlini oyifunayo, uzoyigibela le moto oyifunayo by fire, by force, ngoba kukho uJehova kungenzeki. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba le Jesu esimaziyo unobubele. Usithatha lapha, asibeke lapha, asisuse lapha, asibeke le. Uyayithinta into engelutho, ayenze ihlale namakhosi. Nguye lo Nkulunkulu owalanda uMikoboshethe eLodiba, wathi usekhona yini engamenzela umusa, kwathola ukuthi useLodiba but akekho lapha. Kwathiwa makalandwe from Lodiba azohlala nenkosi. Kunabantu abalandwa from Lodiba. Amen. Jesus. Ngoba Lodiba is a place of rejection. Lodiba is a place lapho abantu abakudampe khona. Kungathi ngibona uNkulunkulu ekhumbula abantu abadantshiwe endleleni, ngibona uNkulunkulu ekhumbula abantu abalimele endleleni, ngibona uNkulunkulu ekhumbula ibandla. Jesus, Jesus, bona uNkulunkulu ekhumbula abantu. Ngake ngibona abantu babephuza ikhokho mfundisi, bathathe isigubhu ngomwavenda balahle, bese kufika laba abantu abaqoqayo bayiqoqe basise scrapyard. Lesi sigubhu esilahliwe usibone one day sesemashophu sesinokhokho, kanti isigubhu esiye salahlwa. Wena ma usibona sefrijini, kanti siye salahlwa, siye sadlula ku-rejection, siye sashayeka endleleni, bake basidampa abantu, bafika omahlala baqoqa. Ungathi uJehova la unjalo, uyabaqoqa bakhe, uyabalanda bakhe, abaqoqa bakhe, aliqoqi ibandla. Yeah. Jesus. Amen. Jesus. Ubona insimbi wena ilahliwe, kanti insimbi yemoto yake yaphuma emotweni, yalahlwa, yathathwa esiwe scrapyard, yephekwa kasha. Ngoba uJehova unayo imbiza lapho apheka khona ibandla lakhe, lapho alungisa khona abangcwele. Kube ngathi kuyaphela ngathi, kanti siyaphekwa, kanti siyalungiselelwa. Baze bahleka abantu, kanti siyaphekwa, kanti siyaphekwa. Kukhona lapho esilungiselelwa khona, kukhona lapho esiya khona. Baba lethu, uSathane akayihlaseli into engenalutho, kodwa uhlasela into enolutho. Ungabona iy'nkinga ziba ziningi, okusho ukuthi you're carrying something. Uthwale into enamandla. Lalela, omakwayo ngonebhola. Abantu abakwazi ukumaka ungenalutho, kodwa lo makwa kakhulu ngophethe ibhola. Amen. Jesus. Oh Jesus, ngeke ngibona abadlali mfundisi, ngeke ngibona abadlali babavenda bemake kakhulu uMessi. Uyabona uMessi uma engabamba ibhola, wonke umuntu uza kuye, ngoba bayamazi ukuthi uyingozi. Uma singamekela le bhola lo, uye egedini, uyakora. Njengoba kusala ngayo, bayakwazi ukuthi uyingozi, bayakwazi ukuthi wena uma uvula kuvaliwe, wena uyaphunyuka, wena uyadlula wena, ngegama likaJesu. Amen. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba ezinye izinto ezikuhlaselayo indleleni asiqondananga nawe, kodwa siqondane nalento oyenza. Hey. Hey. Mfundisi. Lalela, wonke sake senze open air, masiqeda kubeka iy'pika ugethu ha. Amen. Akulwiswa i-open air, kodwa kulwisa into esiyeyenza, ngoba ezinye izinto aziqondananga nawe, ziqondane lalapho yakhona, lento yeyenza ukuthi ngahlasela kangaka, kanti kukhona into enkulu oyeyenza. Lalela, ngesikhathi uJesu ehamba nabafundi, makuvuka isiphepho, kwakulento abayenza, babe siyakhulula indoda eyayiboshwe ngamaketane, eyayisihlale emathuneni, eyayisiba babeyibophe ngensimbi inqamula. Jesus. Ngoba khona i-deliverance ababeseyenza, ngoba ma usayenza i-deliverance kunemimoya evukayo, ma usiya phambili kunemimoya ezama ukustopha, kodwa mina ngizothi ungastopheki, ungamvimbeli. Amen. Qhubekela phambili. Amen. Qhubekela phambili. Amen. Qhubekela phambili. Amen. Ngoba ezinye izinto ziqondelana nawo, siqondane nento eyenza. Seyibonile ukuthi khona into ayeyenza, khona into enkulu ayeyenza. Baze bavimba abantu, bavimbe ngayo yonke indlela, kanti khona into ayeyenza. Uba unanzelela, uma kushadwa, uma kuzoshadwa, izinto zakhona ziba yiningi, azilwisi umshado, zilwisa le nto abayeyenza, ngoba bayenza i-purpose kaNkulunkulu. Ngoba uma useyenza i-purpose, kuba nomoya ovukayo. Yeah. Jesus. Kuba nezinto eyivukayo, kuba nama-challenges avukayo, kanti kuyenza icebo likaJehova. Amen. Oh Jesus. Omunye ubuza ukuthi ngahlaselwa kangani, ngavinjwa kangani, yile nto ithwele. Yile nto ithwele. Hayi, mawuthwele izinto ezinkulu, iy'nkinga zakhona ziba yinkulu. Mawuthwele izinto ey'ncane, ley'nkinga zakhona ziba yincane. Mawunezinto ezinkulu uJehova akuphathise zona, ubona ngokuhlaselwa kwakhona, ubona ngokuvivinywa kwakhona ukuthi lo muntu.